akontese ai-monu hanehan karreta iha área Formosa, Dili. Udan ne'ebé monu rai iha Tersa lorokraik ne'e, ho durasaun tempu la to'o oras ida, rezulta ai-monu hanehan karreta Nissan ida, no baku kona Kijang Mitsubishi ida, iha área Formosa, maibé la rezulta ema kanek no mate. Ho akontesimentu ne'e, komunidade komunika kedas ba parte bombeirus, hodi halo intervensaun atu ko'a ai ne'e, hodi hasai karreta Nissan ne'ebé ai hanehan hela, no karreta Kijang Mitsubishi, ai nia sanak mak baku kona, hodi rezulta karreta kotuk hetan estragus. Situasaun ne'e halo komunidade ne'ebé hela besik iha área refere trauma, tanba primeira vez udan monu rai ai-monu hanehan karreta rua. Daudaun ne'e transporte sira labele halo movimentu liuhusi área refere, tanba ai-monu taka tomak estrada. João Carlos, Tomás Soares, GMN.